Wel, bore da a chroeso i chi gyd i'r Tabernacl. Fel i chi'n gweld, dyw Dylan ddim gyda ni bore yma, ond mae'n Sul yr Urdd a mae rhai o gyn aelodau'r Urdd yn cymeryd rhan bore yma, felly ga i ddiolch i chi ymlaen llaw. Ac wrth gwrs, ni'n cofio am y bobl sydd ar Zoom adre, meddwl amdanoch chi a gweld eich eisiau chi bob dydd a bob dydd Sul yn bendant. 3 o'r gloch prynhawn 'ma, bydd ymarfer un seren gogyfer ar Nadolig. Sul nesa, yn y Tabernacl ym Mhorthcawl, oedfa undebol am 11:15. Cofiwch am y côr, wel, i ni'n cofio am y côr nos Fawrth, am 7 o'r gloch. I ni'n paratoi gogyfer a chyngerdd Nadolig. Fi wedi sôn ddigon amdano fe erbyn hyn. Ond y Rhagfyr y 9fed, dewch i'n cefnogi ni. Oedfa hwyrol heno am 6 o'r gloch ar Zoom a defnyddiwch y link arferol. Wedi nos Wener, dewch i addurno'r capel. Bydd cerddoriaeth Nadolig a mince pies i'r gweithwyr. Caffi Clyd. Os allwch helpu ddydd Mercher, Rhagfyr y 10fed, rhowch eich enw lawr yn y gyntedd os gwelwch yn dda. Te a coffi wedi'r oedfa, dewch lawr er mwyn i ni gymdeithasu. Ac nawr fe gewn ni'r casgliad. Diolch yn fawr. O Dduw ein Tad, diolchwn i ti am y rhoddion hyn. Derbyn nhw i waith dy eglwys di, gan ein bod yn gofyn hyn oll, yn enw ac yn haeddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch. Wel, nawr fe gewn ni ganu'r emyn gynta. Emyn 832. Emyn Rhys Niclas. Dysg i mi garu Cymru, ei thir a'i broydd mwyn. Rho help i'm fod yn ffyddlon bob amser er ei mwyn. O dysg i mi drysori ei hiaith, a'i llen, a'i chân, fel na bod dim yn llygru yr etifeddiaeth lân. Dysg i mi garu cyd-ddyn, heb gadw dim yn ôl, heb ildio i amheuon nac unrhyw ysbryd ffôl. Wrth i mi gofio eraill, rho i'm ewyllys dda, a chalon fydd yn eirias dros bopeth a'i llesha. Dysg i mi garu'r Iesu, a'i ddilyn ef o hyd, gan roi fy mywyd iddo, gwaredwr mawr y byd. Goleued ei wirionedd, fy meddwl i am dawn, doed ysbryd ei anturiaeth i'm bywyd i yn llawn. Emyn 832. Ffyddlondeb i Gymru. Emyn W Rhys Nicholas oedd yn cychwyn ein hoedfa bore yma. Llinellau cynta'r penillion oedd Dysg i mi garu Cymru, Dysg i mi garu Cyd-ddyn a Dysg i mi garu'r Iesu. Nawr, ydy'r llinellau hyn yn atgoffa chi o arwyddair o'ch plentyndod? Wrth gwrs, dwi'n sôn am Urdd Gobaith Cymru. Byddaf ffyddlon i Gymru, byddaf ffyddlon i Gydddyn ac i Grist. Ac i fynd i'r arwyddair gwreiddiol, byddaf yn ffyddlon i Gymru a theilwng ohoni. Byddaf ffyddlon i'n Cydddyn, pwy bynnag y bo. Byddaf ffyddlon i Grist a'i gariad ef. Comisiynwyd Rhys Nicholas gan Bwyllgor Eisteddfod yr Urdd, Castell Newydd Emlyn yn 1981 i lunio'r emyn hwn ar gyfer cystadleuaeth cyfansoddi emyn dôn. Heddi, ni'n dathlu Sul yr Urdd a byddwn ni'n ystod yr oedfa yn myfyrio ar yr arwyddair ac yn dathlu'r Urdd gyda'n gilydd. Felly, edrychwn ni gyntaf ar ffyddlon i Gymru. Emyn arall sydd yn emyn yr Urdd yw emyn T Elfyn Jones, sef 831 yng Nghaneuon Ffydd. O Arglwydd, gwna ni'n ffyddlon. Enillodd T Elfyn Jones y gadair yn Eisteddfod Gadeiriol Seilo, Llangeler, ym 1969, am lunio dau emyn. Emyn yr Urdd, sef yr emyn hwn, ac emyn y cynhaeaf. Felly mae'r bennill gyntaf yn mynd, O Arglwydd, gwna ni'n ffyddlon i'n hetifeddiaeth ddrud, a phlanna di ein calon, wladgarwch hardd ei bryd. A thywys ni i lwybrau prydferthwch llên a chân, difered o'n geneuau, Ein hiaith mewn geiriau glân. Na chi ire taclus iawn. Detholiad o bennod 44 o lyfr Ecclesiasticus yn yr Apocrypha yw ein darlleniad cyntaf. Mawl i'n cyndadau yw e. Canwn fawl yn awr i wir o fri. Ie, i'n cyn-dadau a'n cenhedloedd ni. Bu eraill yn gynghorwyr yn eu dealltwriaeth ac yn traethu geiriau proffwydoliaeth. Bu rhai'n cyfarwyddo'r bobl a'u cynghorion ac a'u dealltwriaeth o addysg y bobl, yn hyfforddi â geiriau doeth. Yn eu plith yr oedd cyfansoddwyr cerddoriaeth ac awduron arwr gerddi ein llên. Bydd pobloedd yn traethu eu doethineb, a'r gynulleidfa'n canu eu clod. Mae'r geiriau 'Byddaf yn ffyddlon i Gymru' yn alwad i gariad, cyfrifoldeb a gonestrwydd tuag at y wlad sydd wedi ein meithrin ni fan hyn. Nid yw'n falchder gwag, gwag, ond ymrwymiad i'r pethau sy'n gwneud Cymru yn gartref i ni, ein hiaith, ein cymunedau, ein harddwch, ein harddwch naturiol a'n hanes. Mae bod yn ffyddlon i Gymru yn, yn golygu'r caru'r bobl o'n cwmpas ni, gweithio dros gymod, a rhoi ein doniau er budd pawb. Yn ein darlleniad o Ecclesiasticus 44, clywn alwad i foli ein cyndadau, a'r rhai fu'n adeiladu ein diwylliant, ein hiaith, ein cerddoriaeth a'n doethineb. Maen nhw'n sefyll yn golofnau yn ein cof cenedlaethol, pobl a roddodd eu doniau, eu dealltwriaeth a'u geiriau er mwyn llunio'r genedl rydyn ni'n ein hetifeddu heddi. Wrth ddweud byddaf yn ffyddlon i Gymru, rydyn ni'n ymuno yn eu clod ac yn addo parhau â'i gwaith, gan ganu, cyfrannu a byw fel tystiolaeth o'r trysorau y gosodwyd yn ein dwylo ni. Gweddïwn. Gwnaeth ef hefyd o un dyn yr holl genhedloedd i breswylio ar wyneb y ddaear. Diolchwn i ti, O Dduw, am Urdd Gobaith Cymru, am weledigaeth ei sylfaenydd, ac am y cenedlaethau o blant a phobl ifainc sydd wedi elwa ac sy'n parhau i elwa o ddarpariaeth sy'n cael ei chynnig drwy'r mudiad yma. Cynorthwya ni, yn unol ag arwyddau'r triphlyg yr Urdd, i addunedu ein ffyddlondeb i Gymru, i gyd-ddyn ac i Grist. Ffyddlondeb i Gymru, dros Gymru'n gwlad, o Dad, dyrchafwn gri, y winllan hon a roed i'n gofal ni. Cydnabyddwn, o Dad, mai rhoddi oddi wrth, rhodd oddi wrtho ti yw cenedl a gwlad, treftadaeth gyfoethog ymddiriedwyd i ni'r cyfrifoldeb o'i gwarchod a'i hamddiffyn a throsglwyddo'n ddi-lychwyn i bob cenhedlaeth. Diolchwn i ti am ein hiaith a'n diwylliant, am dir ein gwlad a thraddodiadau llenyddol a barddonol, am geinder crefft ac am arbenigrwydd a hunaniaeth ein cenedl. Ond gwyddom hefyd, o Dad, fod Cymru'n newid. Rydyn ni'n genedl o bobl cymysgryw fel pobl, pob cenedl arall. Mae'n, mae'n anochel fod gan bawb ei ddelwedd o Gymru. Ond yn ogystal â gweld y ddelwedd, helpa ni i geisio adnabod ein hunan am yr hyn yr ydyn ni. Mewn hunan adnabyddiaeth y mae ymdrech at ddelfryd, a'r ddelfryd yw Cymru hyderus, a'i hiaith a'i phobl yn ffynnu. Amen. Reit, gadewch ni fwrw mlaen a chi ganu yn hemyn nesaf, sef emyn 854. Yn gymaint i ti gofio un o'r rhain, a rhannu'n hael dy grystyn gyda'r tlawd, a chynnig llaw i'r gwan oedd gynt ar lawr, a'i arddel ef yn gyfaill ac yn frawd, fel gwnaethost do i'r un sy'n arglwydd nef, a phrofi, neu, o'r un ei fendith ef. Ac yn y blaen. Emyn 854. O Arglwydd, gwna ni'n ffyddlon i gyddyn ym mhob gwlad, a'n gweddi ddwys fo'n gyson am fron heb ddig na brad. Enynor ynom gariad yn awr y môr more'r daith, i estyn balm Gilead i deulu'r clwyf a'r graith. Ie, dyma ail bennill T Elfyn Jones, ffyddlon i gyddyn ac wrth gwrs i ail rhan yr arwyddair. Ysgwn i be mae'r gair cydraddoldeb yn ei olygu i chi? Mae'n golygu cael yr un cyfleoedd, adnoddau a hawliau. Er enghraifft, bwyd maethlon, gofal gan deulu, addysg, iechyd, yr hawl i fynegi barn a chymryd rhan yn y gymdeithas. Pwy bynnag ydych neu le bynnag ydych yn byw. Dyma enghraifft fach. Ar eich koinonia y bore yma, mae ganddoch chi unai un smotyn lliwgar, dau smotyn lliwgar neu dim smotyn o gwbl. Nid yw smotyn lliwgar yn golygu llawer, ond dychmygwch fod y smotyn yn golygu eich bod chi â'r hawl i fynd ar wibdaith neu wyliau o'ch dewis, neu glywed, neu glywed eich hoff gantor neu gantores mewn cyngerdd. Os oeddech yn ddigon lwcus i dderbyn dau smotyn, cewch fynd ar y gwyliau a bod y cwbl am ddim. Os nad oes gennych yr un smotyn, wel cewch chi ddim byd. Sut mae hyn yn gwneud chi deimlo? Ydy hyn yn deg? Beth pe byddai smotyn yn golygu nad oeddech yn cael gwneud rhywbeth, er enghraifft eistedd yn y seddi gorau ar y bws neu'r sinema, neu derbyn y gofal gorau yn yr ysbyty? Sut byddai hyn yn gwneud i chi deimlo? Mae anghydraddoldeb yn effeithio ar fywydau unigolion a chymdeithasau ac yn achosi teimladau o annhegwch ac anghyfiawnder. Philipiaid pennod 2, adnodau 1 i 3 yw'r darlleniad ar gyfer yr ail ran yr arwyddair. Os ydy perthyn i'r Meseia yn anogaeth o unrhyw fath i chi, Os ydy ei gariad o unrhyw gysur i chi, os ydy'r ysbryd yn eich clymu chi'n un ac yn eich gwneud yn llawn tosturi ac yn garedig, yna gwnewch fi'n wirioneddol hapus drwy rannu'r un agwedd meddwl, dangos cariad at eich gilydd, a bod yn un, un o ran ysbryd phwrpas. Mae geiriau Paul yn Philipiaid pennod 2 adnodau 1 i 2 yn ein hatgoffa o wraidd y ffydd Gristnogol, ein bod yn cael ein galw i fyw mewn undod, tosturi a charedigrwydd. Os yw perthyn i'r Meseia wedi dod â nerth, cysur neu obaith i ni, yna rydym i rannu'r un meddylfryd a'i gariad ef, cariad sy'n codi eraill yn hytrach na'i gosod o'r neilltu. Mae'r ysbryd yn ein clymu'n un, nid fel unigolion sy'n byw ar eu pen eu hunain, ond fel cymuned sy'n rhannu'r un pwrpas, dangos gras, trafod a thosturi, a gweithredu gyda chalon sy'n ymateb i anghenion pobl eraill. Dyma ystyr bod yn ffyddlon i gyd-ddyn. Sefyll gyda phawb, nid dim ond gyda'r rhai sy'n debyg i ni. Mae'n golygu clywed a chymorth pan fo rhywun yn wan a gyda gostyneigrwydd rhoi blaenoriaeth i les eraill. Pan fyddwn yn rhannu cariad, undod ac ysbryd cyffredin, rydym nid yn unig yn dilyn esiampl Crist, ond yn adeiladu cymdeithas lle mae pawb yn cael eu gwerthfawrogi. Felly mae'r adnodau hyn yn ein herio i fyw bob dydd mewn ffyddlondeb, gan gofio mai gwir hapusrwydd yn ôl Paul yw gweld cymunedau'n sefyll mewn undod, tosturi a chariad. Ers blynyddoedd lawer mae'r Urdd yn ffyddlon i gyd-ddyn lle bynnag y bo. Y neges heddwch, heddwch ac ewyllys da'r Urdd yn flynyddol, bydd plant ac ieuenctid Cymru'n dod at ei gilydd i gofio am eu cyd-ddyn, i geisio heddwch a gobaith i fyd sy'n dywyll. Tlodi oedd y thema eleni, a dyma peth ohono. Ni fel coed sy'n plygu ein cyrff tuag at y goleuni. Mae gennym wreiddiau sy'n ymestyn yn ddwfn drwy galon ein cymunedau. Mae pawb yn haeddu byw mewn cymuned sy'n lleddfu ein dagrau. Dyma ein hawl, dyma ein bywydau, dyma ein llais. Mae'n cymryd pentre i fagu plentyn. Gweddïwn. Diolchwn i ti, o Dad, am ein hil a'n gwna'n deulu ac yn bobl sy'n rhannu perthynas a thras a thrysor adnabyddiaeth. Mae hynny'n ein dyrchafu uwchlaw hynodrwydd iaith a diwylliant a lliw croen, ac yn ein creu yn ddynoliaeth. yn frodyr ac yn chwiorydd i'n gilydd. Gweddïwn dros ein cyd-ddynion ym mhob gwlad ar iddynt rannu'r weledigaeth a ddaw â chymod a heddwch i'n byd. Iddynt gynnal y gwerthoedd hynny sy'n diogelu bywyd, cymdeithas ac ymdrechu i fyw mewn cytgord â'r greadigaeth. Amen. Gadewch i ni ganu ein emyn nesaf, emyn 427. Arglwydd Iesu Grist, deithom, deithost atom ni. Un wyt ti â ni, blentyn Mair. Ti sy'n glanhau'r pechodau ni, hael yw dy ddoniau da di ri. Iesu o gariad, molwn di, Arglwydd byw. Arglwydd Iesu Grist, deuaf atat ti, rho fy oes i ti, o Fab Duw. Gwir yw dy holl orchmynion di, rhoddion dy ras sy'n faeth i mi. Treiddia dy nerth i'm bywyd i, Arglwydd byw. Emyn 427. O Arglwydd, gwna ni'n ffyddlon drwy'n hoes i'th enw di, a doi dy holl orchmynion yn rheol air i ni. Bendithiad i'n cartrefi a gwawl dy nefol wedd, bydd ynddynt yn ddiddanedd a phen tywysog hedd. Ffyddlon i Grist yw'r drydedd rhan. Y rheol aur y mae'n sôn amdano yw'r bregeth ar y mynydd yn Mathew pennod 7, adnod 12, lle mae Iesu'n dweud, Dylech chi bob amser trin pobl eraill fel y byddech chi'n hoffi iddyn nhw trin chi. Mae bod yn ffyddlon i Grist yn ein gwthio i sefyll dros yr hyn sy'n iawn, hyd yn oed pan fo'r byd yn symud i'r cyfeiriad arall. Crist ei hun a safodd gyda'r tlawd, y claf a'r di-lais, ac os ydym ni'n galw ein hunan yn ei ddilynwyr, yna dyna'r lle mae ein harwain ni hefyd. Ffyddlondeb i Grist yw dewis cariad sy'n cael ei rhoi ar waith, nid geiriau'n unig. Mae'n golygu gwrthod anghyfiawnder a bod yn lais o obaith mewn cymdeithas sy'n aml out of sync. ac yn llawn anghydraddoldeb. Trwy sefyll yn yr un ysbryd, rydym yn cydnabod nad yw ffydd yn rhywbeth preifat yn unig, ond yn alwad i weithredu, i ddangos tosturi ac i adeiladu byd sy'n fwy tebyg i deyrnas Duw. 1 Corinthiaid 15 sy'n ein hatgoffa, Safwch yn gadarn, peidiwch gadael i ddim byd eich ysgwyd. Rhowch eich hunan yn llwyr i waith yr Arglwydd. Nid yw gwaith yr Arglwydd yn gyfyngedig i furiau capel. Mae'n digwydd ym mhob man lle mae cyfiawnder yn cael ei ddymuno, lle mae heddwch yn cael ei geisio, lle mae'r difreintiedig yn cael eu codi, ac lle mae cyd-ddyn yn cael ei garu. Pam wnawn ni'r gwaith hwn? Nid yw'n ymdrechion yn ofer. Pob gam tuag at degwch yn adleisio o fewn ewyllys Duw. Felly mae ffyddlondeb i Grist yn alwad clir. Sefyll yn ddi-wyro gyda'r rhai ar gyrion cymdeithas, gweithio dros heddwch go iawn. Byddaf ffyddlon i Gymru a theilwng ohoni. Byddaf, byddaf ffyddlon i'n cyd-ddyn, pwy bynnag y bo. Byddaf ffyddlon i Grist a'i gariad ef. Gweddïwn. Ffyddlondeb i Grist. Cysegrwn flaenffrwyth dyddiau'n hoes i garu'r hwn fu ar y groes. Gweddïwn am y nerth i fod yn ffyddlon i Grist a'i gariad ef. Diolchwn i ti, o Dad, am y copa gwyn sydd i fathodyn yr Urdd, yn arwydd o'r nod yr ymgyrchwn tuag ato. Boed i ni gofio bod y gwyrdd a'r coch, gwlad a chyd-ddyn, yn ddarostyngedig i'w awdurdod ef. Diolchwn i ti am ein Harglwydd Iesu Grist sy'n ein cymell ni i fod yn ddilynwyr iddo ac i weithio drosto. Helpa ni i gysegru ein doniau a'n gallu i'w wasanaethu, a boed i eraill drwy gwasanaeth hwnnw a'i weld ef ynom ni. Bendithia fudiad Urdd, Fudiad Urdd Gobaith Cymru, yn holl agweddau ei weithgarwch. Nerthon ni Arglwydd i gadw haddewid i fod yn ffyddlon i Gymru ac yn deilwng ohoni, i fod yn ffyddlon i'n cyd-ddyn pwy bynnag y bo, ac yn ffyddlon i Grist a'i gariad ef. Amen. Cyneuon ni nawr ein emyn olaf, emyn 871. Dyro dy gariad i'n clymu, dy gariad fyddon ein plith. Dyro dy gariad i Gymru, bendithion gwasgar fel gwlith. Dysg i ni ddeall o'r newydd holl ystyr cariad at frawd, dyro dy gariad i'n clymu, dy gariad di. Emyn 871. Gadewch i ni ddweud y gras gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fydda gyda ni oll, o'r awr on, hyd byth. Amen.